Tinan 2023, Timor-Leste sei hala'o eleisaun parlamentár, tan ne'e, Partidu CNRT prontu hamriik mesak no kompete iha kualkér tempu. Enkuantu Partidu Fretilin sei hala'o Kongresu Nasionál iha fulan Setembru, hodi hasoru eleisaun parlamentár. Ba jornalista sira iha Parlamentu Nasionál kuarta ne'e, vise bankada CNRT Deputadu Patrocínio Fernandes dehan, ema hotu akompaña iha konferénsia ne'ebé hala'o Janeiru liubá, Partidu CNRT hala'o konferénsia nasionál hodi hasai rezolusaun rua, eskolla kandidatu Prezidente Repúblika José Ramos Horta, no rezolusaun ida kona-ba Kongresu Partidu nian atu hasoru eleisaun parlamentár. Ita-boot sira dala ruma karik akompaña iha konferénsia dia 23 de janeiro liubá kotuk, bainhira kuandu Partidu CNRT halo konferénsia nasionál hodi hasai rezolusaun sira ne'ebé, rezolusaun ida maka hamonu CNRT ninia kandidatu nu'udar kandidatu Prezidente da Repúblika ba Doutór José Ramos Horta, inkluindu rezolusaun ida ko'alia kona-ba Kongresu Partidu nian, ba partidu ho situasaun hotu-hotu, rezolusaun hosi konstituisaun para bainhira depois de sura. Nia dehan CNRT nu'udar partidu polítiku ida haree husi rezultadu eleisaun prezidensiál bele dehan partidu mais votadu ka partidu ne'ebé boot liu iha Timor-Leste. Enkuantu deputadu bankada Fretilin Fabião Oliveira katak planu partidu nian iha hanesan liubá halo ona konferénsia distritál nune'e tama tiha ba eleisaun prezidensiál. I agora preparasaun atu halo fali Kongresu Nasionál. Planu, ha'u-nia planu, planu partidu nian. Em primeiro lugar, maka uluk ita-boot sira hatene katak ami halo uluk konferénsia distritál sira. Distritál sira. Agora, depois de konferénsia distritál sira, ita tama ba eleisaun prezidensiál. I agora ami-nia preparasaun maka atu halo fali Kongresu Nasionál. Kongresu Nasionál ne'e maka tuir ami-nia reuniaun Komité Sentrál, i maioria Komité Sentrál Fretilin aseita i foti desizaun i halo rezolusaun ida. Kongresu Nasionál ne'e viavel di'ak para atu hala'o iha tinan ida-ne'e. Nia hateten kongresu ne'e sei hala'o iha tinan ida-ne'e ho tempu limitadu. Labele halo eleisaun direta, tanba eleisaun direta presiza halo reestruturasaun ka reajustamentu. Ne'ebé Komité Sentrál foti desizaun atu halo Kongresu Nasionál iha fulan Setembru, depois deputadu sira tama iha resesu. Guilhermina Franco, STL News.